taciturne. Un beau soir, par une lunette, je contemplais les vastes cieux et voyais là chaque planète suivre son corps mystérieux. La plus distante de la Terre, Saturne, l'imposante sphère, captivait surtout mes pensées. Et sur sa rondeur lumineuse, d'une façon presque fiévreuse, je tenais mes regards fixés. Comme un roi dans les plaines brunes, de l'incommensurable éther, l'astre, entouré de ses huit lunes et de son anneau de feu clair, répandait un éclat suprême. Et les raies de son diadème lui donnaient tant de majesté que mon âme, toute ravie, sur ses brillants signes de vie, bâtissait mes rêves enchantés. Qui sait, là-haut, ce qui se passe, disais-je en mon étonnement, et si cette île de l'espace n'est pas un refuge charmant? Qui sait, là, si notre existence, plus robuste, ne recommence sur un meilleur terrain, ses pas? Qui sait surtout, pour ma pauvre âme, si, transfuge d'un corps sans flamme, ton vol ne s'y tournera pas? Là, peut-être que l'on ne trouve qu'un ciel toujours plein de splendeur, un climat fixe où l'on éprouve ni trop de froid, ni trop d'ardeur. Là, peut-être que la nature récompense toute culture par une ample fertilité qui ne demande point à l'homme des labeurs de bêtes de somme et des nuits d'âpre anxiété. Là, peut-être bien que l'on s'aime d'un unique et sincère amour qui résiste à l'âge lui-même et ne s'éteint qu'avec le jour. Là, peut-être que la faiblesse, moins victime de la rudesse, se voit plus souvent secourir. Peut-être enfin qu'en la mêlée, des vivants et dans leur foulée, on se fait beaucoup moins souffrir. Oh Dieu, si ce rêve qu'adore ma pensée est un fait réel, et si mon âme ailleurs encore doit prendre le vêtement charnel, conduis-la sur ce point extrême de notre radieux système. Mais là, permets qu'en liberté, elle puisse une fois connaître un peu de ton bonheur, grand être. La vie avec sérénité.